Мұнайгаз компаниясы 2-ші жыл қатарынан Қазақстандағы ең үздік жұмыс беруші деп танылды. Randstad Employer Brand Research зерттеуіне сәйкес, Теңіз Шевройлдың үздік болуына компаниядағы қаржылық тұрақтылық пен мансаптық мүмкіндіктер негізгі фактор болыпты. Қызметкерлердің әлеуметтік жағдайы да басты назарда. Өңірдегі тілшіміз толықтырады. Теңіз Шевройл компаниясының еңбек нарығында тартымды компания еткен әлеуметтік қорғау және тұлғаны дамыту мүмкіндіктері шоқ қызметкерлерге балаларының демалысы мен біліміне өте мақ төлейді. Сондай-ақ медициналық сақтандыру мен қамтамасыз етіп үй сатып алуға да көмектеседі. Қызметкерлерге әлеуметтік пакетте көптеген артықшылық пен жеңілдіктер ұсынылып келеді. Тек соңғы 2 жылда шоқ өз қызметкерлеріне 210 тұрғын үй несиесін беріп, 102 студентке көмек көрсетті. Компания қызметкерлеріне барлық қажетті жағдайлармен қамтамасыз етеді. Оның ішінде практикалық тренингтер, бәсекеге қабілетті еңбек ақысы, әлеуметтік пакет. Компаниядағы жұмыс атмосферасы, корпоративтік мәдениеті өте жоғары. Және компания қауіпсіздікке үлкен мән береді. 2008 жылдан бастап компания ұлттық кадрларды дамытуға 82 миллион ақш долларынан астам қаржы жұмсады. Бүгінде Теңіз Шевройл компаниясында негізгі өндіріске тартылған қазақстандық қызметкерлердің үлесі 93%, ал басшылар құрамы 86%-ті құрады. Бұл ретте адами капиталды дамытуға ерекше мән беріледі. Адамдар біздің ең құнды ресурстарымыз, сондықтан біз өз қызметкерлеріміздің әлеуетін дамытуға, салауатты корпоративті мәдениетті сақтауға және жайлы қауіпсіз жұмыс ортасын құруға басты назар аударамыз. Жыл сайын лауазымдары өскен қызметкерлер саны көбейіп отырады. Айта кету керек, 2010-2019 жылдар аралығында Теңіз Шевройл компаниясы арқасында Қазақстанда 140 мыңнан астам жұмыс орны құрылды. Шодағы тағы бір жұмыс орны ел экономикасындағы басқа 39 жұмыс орнын құруға ықпал етеді. Асланбек Шығыр, Аматай Мәтенов, хабар 24, Атырау.